Atu ah biaruahnak chunglei deuh ah khan van lut sih-law atu i kan tlangtar kong he pehtlai in hin Lairam kan zamtak lai lo timi hla na rak kan phuahpiak hnawhchannak a background na rak phuah lio ah na feeling le khua na rak cuanh ning le na rak hmuh ning mah te kha a background te kha tuzan caan ah hin vang kan chim kho tu alaw mipi sinah ti kan van duh ngai ko. Lairam kan zam tak lai lo timi hla ka phuah lio ah hi kum thong hnih lio ah khan si. Oh, si. Mah lio ah hin Malaysia ka lei a rak pawt ka nawn te ka si. Ram thumnak hin phan tuk deuh rih lo. I mah lio ah khan rang khi a si kho deuh paoh cu tangka ngei deuh pawl le a si kho deuh paoh cu ramdang kal kha an rak i zuam cuahmah lio le an rak kal cuahmah in an i thawk ka te ka si. Mah kha lio caan ah khan ramdang i a rak kal cangmi zong nih khan kan ram caah thil an rak tuah khawhmi kha a rak um kho deuh rih lo. Cun an rak kan bawmchan kho deuh rih fawn lo. Lio caan te si mah tikah khan kha lio i kan rak thinlung a ummi cu kan li a leng ralkap uknak ti khan kan mifim deuh an rak kal an kan kal tak pehtlaihnak kha atu bantuk hin global chan kha si lo i rianṭuannak um ti lo i pehtlaihnak zong kha um lo tikah zeimat khi tuah kho lomi dirhmun ah a rak dirmi a va lo a va tlaumi sawsawh bantuk khin a rak si lio caan te kha si. Mah bantuk in kan mifim an kal dih. A si kho deuh paoh nih ramdang an kan kaltak si cun Lairam hi cu mi sifak umnak, a fim deuh lomi umnak, a pe can lai i sifak nuhmei ngakṭah santlai lo umnak ram ah pei a can ko lai hi timi ka thinlung ah a hong um i kan pale tampi nih bia an rak chim lengmang le phung an rak chimmi chungah pasal ṭha cu ram ca nunnak an pek. Miphun caah an tuar an ing. Miphun le ram caah sifah an ing timi kha an rak chim lengmang mi kha phungchim ka theih tawn. Kan ram caah hin fimthiam deuhmi le a ti kho deuhmi nih ram a ṭha lo tiah kaltak si loin ram caah rianṭuan. A fimmi nih ram caah rianṭuan, a rummi nih ram caah pek, a ṭhawngmi nih ram caah kan ṭhawnnak kan thil ti khawhnak cio kha kan tuah ṭha lo maw timi ka thinlung a um i kha feeling te khan ka phuahmi cu si. Se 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 mah lio boruak he khan pehtlai in khan nang kan phuah piakmi a si. Se kan lawm i kha lio boruak in khan na rak phuahmi a si tikah nihin ni ah hin teh kan boruak.